Assalamu alaikum. Añár fura Rohingya baf báiyain, onora ken asó? Alhamdulillah, añíyo gom así. Tóile aziya añára asé de Bangladec sorkar, Mistar Tarek Rahman sábe ki hoiyé de onora ekká gorí kéyal gorí fúniso. The Rohingya people sheltered in Bangladesh and thank Malaysia for its continued support for their safe, dignified and sustainable repatriation to Myanmar. We also discussed regional cooperation. Bangladesh, the Rohingya people sheltered in Bangladesh and thank Malaysia for its continued support for their safe, dignified and sustainable repatriation to Myanmar. We also discussed regional cooperation. Bangladesh seeks closer engagement with ASEAN and aspire to become an ASEAN sectoral dialogue partner. Thank you, Honorable. Aijgori beca beci cúkuriya Bangladecor sorkar Mistar Tarek Rahman sábore. Añára fura Rohingyar torfóttun beca beci cúkuriya. One añáralla buli ageyó goijjó mehénnot, ehóno foijjonto mehénnot gorí zor. Malaysia zai baade yó añáralla buli, fura Rohingya koumolla buli one mati giyó, onore beca beci cúkuriya añára fura Rohingyar torfóttun. Honóttor modé onor bálai iín añára foórai no faijjum. Ar hás gorí Bangladecor pablik báiyain zedukkún asó, onorái beci bággitta mone gorí. Kiyólla buli hoilé Mistar Tarek Rahman sábottún aziya añára rifuzi, onora edeci, honó dilor modé bec kom nái, honó ohonkar nái. Onora uggúa endilla neta faiyó, onora sára zibon neta ibá táke fán, onora hámica dua goríba. Añára fura Rohingya yó Tarek Rahman sábolla buli sob somoi dua goríyum. Kiyólla buli hoilé endilla uggúa neta faiyé de yían, añára Rohingyar bútottu yó añára uggúa endilla neta sai. Zendilla niki Bangladecor sorkar Tarek Rahman sábottún honó monor modé ohonkar nái, honó koumolla hínsa nái, tóile añára Rohingyar bútore yó añára uggúa endilla lidar sai, zendilla niki Bangladecor sorkar Mistar Tarek Rahman sábor nan. Hás gorí Bangladecor sorkar Mistar Tarek Rahman sábore añárar fura Rohingyar torfóttun abar añí cúkuriya zanair. Onor bálai añára sára zibon bór mone rakíyum. Hámica añáralla yá zendilla mehénnot gorór, zendilla kucíc ókkol gorór, te endilla añáralla muúmikká aró endilla kucíc goríya buli añára fura Rohingya koume onottú yían añára acá gorír. Yar bútore recently Bangladecor noya elected Prime Minister jonab Tarek Rahman asé, íbaye Malaysiar mazé uggúa visit goittó accíl. Toi visit goittó aiccé dé íbar mazé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim edde ar Bangladecor Prime Minister Tarek Rahman dunó lidare miliyóre ekkán beci lamba goríyóre joint statement diyé. Toi statement yíanor mazé Bangladec edde Malaysiar babute beca beci hotá ókkol leikké, mani Bangladec edde Malaysiar mazé businessor babute hotábattára ókkol leikké diri. Onora ottún zan dekór yían nelai diyé diya. Toi statement yíanor mazé añára Rohingya refugee-r babute yó dunó lidare miliyóre ekkán statement diyé, ze ekkán ehón Rohingya refugee-r crisis soler, yíanor babute dunó lidare miliyóre meeting íbar mazé toskara goijjé. Toi añára Rohingya refugee-r babute ítara ki ki toskara goijjé dé, aziyar update-or mazé fura detail-or sáte sai. Hás gorí Tarek Rahman Malaysiar mazé aiccé dé kiyólla buli hoilé, Bangladec edde Malaysiar dormiyanor mazé zedún niki business ókkol asé, zedún niki trade ókkol asé, zeto dhíkka business ókkol asé eriya, ín bekkúnore aró baráiballa, aró develop goríballa. Toi Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime Tarek Rahmanore invite goríyóre Malaysiar mazé visit goittó ainné dé. Toi visit íbar mazé ítara beca beci hotábattára ókkol hoiyé. Bangladec edde Malaysiar dormiyanor mazé ze ekkán relationship asé, yíanore aró mozbut goríballa, yíanore aró baráiballa, ítara dunó lidare beca beci hotábattára ókkol hoiyé. Toi Malaysiar mazé ziín Bangladecor manúic ókkol ham goródde asé, ínor babute yó Tarek Rahmane hotábattára ókkol hoiyé. Toi Malaysiaye hoiyé dé ziín Bangladecor worker ókkol Malaysiar mazé ham goré, hóde Malaysiar mazé ze Bangladecor worker gín ham gorér, ítara hóde Malaysiare help gorér, Malaysiare develop goríbar mazé. Hóde ítara zoriya Bangladec edde Malaysiar dormiyanor mazé ekkán close relationship óiye, endilla hoiyóre Malaysiar torfóttun hoiyé. Toi ítara dunó lidare miliyóre aró beca beci toskara ókkol goijjé, zeén niki artificial intelligence-or babute, endilla endilla bodda bodda mani company ókkolor babute, business-or babute. Toi Bangladecor second largest importer óilde Malaysia. Bangladece bec bák mal Malaysiare import goré dé, mani Malaysiaye kine dé eri. Toi Bangladec loi Malaysia loi endilla foijjonto close friend. Ínor babute ítara beca beci toskara ókkol goijjé. Toi ér bútore añára Rohingyar babute ki ki toskara goijjé dé ín ekká gorí sai. Toi foila fastik dunú lidare dol ói baade razi óiye de, zekkán ehón Ruáingga refugir crisis ekkán lamba cómoi foijjonto soli aiyér, yíanoré hon babotte fix gora foribó de, yíanoré hon babotte hól gora foribó de, ínor babotte ítara dunú lidare toskara ókkol goijjé. Toi Anuar Ibrahime hoiyé de, hóde Bangladece edún Ruáingga refuji ókkolore mani hefazottún gorí raikké, ze Ruáingga refuji gine mani forcibly mojburir sáte decóttun, Bormar decóttun wafes ítarattún aijja goijjé. Ínore hóde Bangladece beci hefazottún goríyore aij foijjonto raikké. Toi aró PM Anuar Ibrahime yián express goijjé de, yián praise goijjé de Bangladecor uore, hóde Bangladece ze Ruáingga refuji ginore mani beca beci humanitarian effort ókkol dahár, ínor mazé Malaysia yó ítarar fúañti hámica tíai asé. Endilla hoiyóre PM Anuar Ibrahime yíano express goijjé, mani yíano zahir goijjé. Toi yíanor mazé Bangladece beca beci cúkuriya adai goijjé Malaysiar. Toi Bangladece hoiyé de, hóde Ruáinggar mamala yíanor mazé, ze októr mazé Ruáinggalla buli mata foré, ek októr mazé cók cóme agottú mate de Malaysiaye, hóde Malaysiaye ze honó thaimor mazé Ruáinggar mamalar mazé agottún mate de íba óilde Malaysia. Endilla hoiyóre Bangladece Malaysiare beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Bangladece aró Malaysiare yíano appreciate goijjé, hóde Malaysiaye cúdu privately hotá hóde no Ruáinggar babote, zen niki OIC asé, UN asé, tar baade ASEAN asé, ín beggínor mazé yó Ruáinggar mamala yíanolla buli ítara fight goré. Mani Ruáinggare hon babote Ruáinggar mamala yíanore hól gorí faribó de, hondilla goríyore Ruáingga musolman ókkole, Ruáingga refuji ókkole cánti faibó de, ínor babote hóde Malaysiaye endilla endilla bodda bodda ziín group ókkol asé, ínor mazé yó zaiyóre hóde fight goré. Endilla hoiyóre Bangladece Malaysiare beca beci appreciate ókkol goijjé. Motamuti short or mazé hoitó sailé Malaysiaye Bangladecore beca beci mani support ókkol daháiye, ze Ruáingga refuji ginore ehón Bangladecor mazé Bangladece mani beca beci hefazottún goríyore raikké, edún Ruáingga refuji ókkolore, ínor uore Malaysiaye Bangladecore beca beci support ókkol daháiye. Toi aró hoiyé de, hóde Ruáinggar mamala yíanore hon babote solve gorí faribó de, ar hon babote Ruáingga refuji ókkol mani cántir sáte, izzotor sáte Bormar mazé wafes zagi faribó de, hóde yíanor mazé fura duniyaittún mani help gora foribó Ruáingga refuji ókkolore, keéngoríyore Ruáingga refuji ókkol abar Bormar mazé wafes zagi faribó de. Toi Bangladece hoiyé de, hóde mamala yían zodi gorí faredde óile, Ruáingga refuji ókkol zodi wafes sóiyi salamotor sáte Bormar mazé zodi wafes zagi faredde óile, hóde añára beci grateful zetará gorí de ítarar uore, hóde team work yíanor uore. Endilla hoiyóre Bangladece yó express goijjé. Hoitó sailé Malaysia loi Bangladec loiyóre mani beca beci sar añára Ruáingga refuji ókkolore hon babote añárar Bormar mazé añárar hók loi diyóre hon babote ítara wafes nizai di faribó. Ítara beca beci kucíc ókkol gorér, kintu aij foijjonto añára Ruáingga refugir mamala yían aijó hól óiyore no aiyé. Toi añára beggíne Allattún dua magiyum, hon babote añára joldittú joldi añárar wotonor mazé, añárar decór mazé hók loiyóre izzotor sáte keéngorí zagi faijjum de, añára beggíne Allattún beca beci dua ókkol magiyum. Toi baki dua goríba. Assalamu alaikum.